Жакъа заманаялъ гӀадамазда жаниб бищунго модалда бугеб жо абизе ккелаха, бищунго гӀадамас тӀалаб гьабулеб, гӀадамасе бокьулеб, гӀадамазда жаниб къимат бугеб жо буго. Бокьараб жо, жиндие бокьанщинаб жо гьабизе кӀолеб хӀалалъ жив вукӀин. Бокьараб жо абизе, бокьараб жо гьабизе, лъилниги ихтияр тӀад гьечӀого, кверщел гьечӀого, виччан тун полный волиялда вукӀин. ЧӀужуялъе росасул цинги тӀад кверщел бокьичӀого, гьечӀого, лъималазе эбел-инсул тӀад кверщел бокьичӀого, гьечӀого, цогидаб бокьарав динияв, дунияв хӀалтӀухъанасе тӀад вугев хӀакимасул кверщел гьечӀого, жиндие бокьухъе, бокьараб бакӀалде ун, бокьараб жо кванан, бокьараб мехалъ вахъун, бокьараб мехалъ вегун, бокьухъе вукӀин, хасго гӀолохъабазда жани. Бищунго къиматалда бугеб жо буго гьеб. Гьеб жо буго Аллагьасда аскӀоб бищунго къиматалда гьечӀеб жо. Гьеб жо буго тӀубараб нафсалъе лагълъи. Гьев чи ккола тӀубараб хӀайваналда релълъенлъи ккола гьеб жо. Аллагьас гьаб дуниял гӀуцӀиго, цояб цояб мутӀигӀлъиялда тӀад, цинги малъара гьабиялда тӀад, адаб гьабиялда тӀад, гьагъадин гӀуцӀараб жо буго дуниялалъул гӀуцӀиго. Малъулесе гӀакълу кьун, тадбир кьун, цоцазда гьоркьор лъикӀги рукӀине, цоцазе мутӀигӀлъун рукӀине, гьедин гӀуцӀараб жо буго дуниялго. Цинги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «بروا آباءكم تبركم أبناؤكم». Нужеца нужер эбел-инсуе лъикӀлъи гьабе, ай, лъикӀлъи гьабила абулеб жо, гъозие мутӀигӀал, гъоз малъара гьабулеллъун, гъозул адаб бугеллъун нуж рукӀа абулеб жоха. Гьедин нуж рукӀанани, Аллагьас нужееги кьела лъимал, нужго гӀадинал, нужее мутӀигӀал, нужеца малъараб жо гьабулел, нужер адаб цӀунулел. عفوا النساء, нуж чияр руччабаздасан хиянатаб бер, кӀал, квер, хиянаталдаса цӀунун рацӀцӀадго дистанциялда чӀа нуж, чӀанани, нужер руччабиги Аллагьас цӀунила чияр хиянаталдаса, бер, кӀал, квералдаса рацӀцӀадго. ЧӀечӀонани, нужеца гьабураб гӀадин хиянат нужееги гьабила, нужеца тараб гӀадин эбел-инсул адаб нужееги тела лъималаз. Цинги гъоба тӀубанго гӀайиб лъималаздаги букӀунаро. Щай? Яблоко от яблони далеко не падает, гурищ абулеб? Нилъеда релълъарал ратила гъоб. Цинги гъолъ нилъги лъималлъидал, нилъер эбел-инсул, кигӀан кӀудиял гӀунаниги, кинабниги лъимералъ бихьина-цӀуяб батӀалъи гьечӀо, возраст батӀалъи гьечӀо, гьабизе кколеб жолъидал эбел-инсул адаб. МутӀигӀлъизе кколеб жолъидал гъоб. Цинги гӀибадату ссакъалайнил авлаха, киналниги жундуз, бусурманал жундуз гьабулебщинаб гӀибадат гьабулев вукӀаниги, киналниги бусурбабаз гьабулебщинаб гӀибадат гьабулев вукӀаниги, къаси сардал рогьун, къад-кӀалал ккун гӀибадаталда тӀадчӀарав вукӀаниги, гьедигӀан Аллагьасе мутӀигӀав вукӀаниги, Аллагьас абулеб буго, жинца гьеб мутӀигӀлъи дур къабул гьабуларила, гьеб гӀибадатги къабул гьабуларила, живги дуда разилъуларила, гьада дурго эбел-эмен дудасан разилъичӀого, гьада эбел-инсуе мун мутӀигӀлъичӀого, гьада эбел-инсуца малъараб дуца гьабичӀого, гьада эбел-инсул адаб дуца цӀуничӀого. Дун разилъи эбел-инсул разилъиялда нахъа буго, абулеб буго Аллагьас нилъеда. Гьединго щибго батӀалъи гьечӀого абулеб буго чӀужуялдаги. КигӀан гӀибадат дин бугеб мун йикӀаниги, дур гӀибадат, дур дие мутӀигӀлъи дица къабул гьабуларо. Мун гьадин росасе мутӀигӀлъи дур гьечӀони. Нужеца руччабазда бицунге хав. Цо щинаб гӀодов хъвазегӀан течӀого, малъараб гьабизе гурин. Цинги бищунго ахираталда наказать гьабизегӀан течӀого, бищунго Аллагьас бадиб чӀвай, баракат гьечӀолъи, хеккого, гӀедегӀун, дуниялалдаго бихьизабулеб жойилан абулеб жо буго, хӀадис буго гьадинаб. Эбел-инсул адаб тей. Лъимал эбел-инсуе мутӀигӀлъунгутӀи, эбел-инсул адаб тейги, ригьнал баракат гьечӀолъиги. Гьеб кӀиябго жо буго, цинги дуниялалдаго бищунго Аллагьас хехго, Аллагьасде абуларищха, Аллагь гӀедегӀуларин абун. Гьаб бищун Аллагь гӀедегӀулеб жо гьаб буго. Бищун хехго нилъеда бадибчӀвай бихьизабулеб жо. Нилъер нафс буго, акбару илагьин югӀбад абула гъолдахъ. Жиндие лагълъи гьабулеб бищун кӀудияб Аллагь. Нилъеца жиндие лагълъи гьабулеб бищун кӀудияб Аллагь. Дов БетӀергьан Аллагьасдасаги нилъее кӀудияб Аллагь буго нилъер нафс. Цинги гьеб нафс буго бищун кӀудияб Аллагьасул тушманги, шайтӀан иблисалдасаги кӀудияб. Щай абунани, гъоб нафсалъе къваригӀараб жо буго, гьаб дица тӀоцебе бицараб щиб? Жиб сундениги хӀажалъичӀого, кинабго чи жинде хӀажалъи. Гьеб буго тӀубараб Аллагьасул сипат. Жиндие кинавниги чи мутӀигӀлъи. Жиндие бокьараб жо кинавниги чи жиндие бокьухъе гьаби. Жиндираб битлъин. Жиндираб цебе гьаби. Гьеб буго Аллагьлъиялда дагӀба балеб жо. Или гьелъ буго гъоб нафс бищун кӀудияб, цинги Аллагьасулги тушман, нилъерги тушман. Гьеле гьелъ абула, алжан буго бокьуларебщинал жалаз сверун ккураб жо. Нилъер нафсалъе бокьичӀеб жо щинаб жо гьабураб мехалъ, танкан жаниб кколеб бакӀ буго алжан. А жужахӀ буго бокьулелщинал жалаз сверун ккураб жо. Бокьа-бокьараб гьабун араб мехалъ, жаниб кколеб бакӀ. Эбел-инсул адаб цӀунизе ккола, эбел-инсуе мутӀигӀлъизе ккола, эбел-инсуца малъараб гьабизе ккола. Гьеб жо кутакалда чучлъун буго. Цинги цо дагьаб гӀураб балугълъуде щвараб мехалъ, гӀолохъанчиясда ккола, всё, гьанже жинда тӀад лъилниги кверщел гьечӀин. Бокьараб бакӀалде инеги бегьулел жив, бокьараб жо гьабизеги бегьулел жив. Цинги хӀатта лъугьинчӀищ нилъер Дагъистаналда жодотӀа зулму гьабулеб бугилан абун, ясал эбел-инсудаса лъутун къотӀи араб жо. Гьебги лъугьана гурехъ. Гьагъаб жо буго цинги нилъер дин гьечӀолъиялъул гӀаламат. Эбел-инсуе мутӀигӀлъиялъе ворчӀулар, хун хадуги гьавизе бегьула эмен рази. Эмен цевеса ун, эбел-эмен цереса ун хадуги гъол рази гьаризе рес букӀуна. Кин? Гъозие бокьулеб къагӀидалъ хьвадун, гъозие бокьулеб къагӀидалъ, Аллагьасе бокьулеб къагӀидахъ. Цинги гъоздасан дугӀа-алхӀам цӀалун, гъозул гьудуллъи, гъозул гьалмагълъи хурхинабун, эбел-инсул гӀагарлъи. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «لن يجزي ولد والده حتى يجده مملوكا فيشتريه فيعتقه». Лъимералда жиндир эбел-инсул хӀакъ тӀубазе кӀоларо, букӀине кколеб адаб цӀунун бахъунаро, жинда жиндир эбел-эмен лагъзаллъунги ратун, лагълъиялдас гъолги гъол чиясухъа, ханасухъа риччун росун, гъол эбел-эмен лагълъиялдаса тархъизегӀан. Гьел тархъани гурун, гьеб мехалъ гурого кӀоларо эбел-инсул хӀакъ тӀубазе. Лагълъун ратун, лагъзаллъун ратун, риччунги росун, лагълъиялдаса тархъанани гурони. وقال صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагас цоги абуна: «بر الوالدين أفضل من الصلاة والصدقة والصوم والحج والعمرة والجهاد في سبيل الله». Эбел-инсуе лъикӀлъи гьаби, гьез малъараб гьаби, гьезие мутӀигӀлъи хирияб, лъикӀаб буго какалдаса, кӀалалдаса, садакъаялдаса, хӀеж-гӀумраялдаса, Аллагьасул нухда гьабулеб гъазаваталдаса. Цинги чанги асхӀаб вачӀарав, жив гъазаваталъ виччайин абун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абураб: «Дур эбел-эмен ругищ?» Руго. Гьел рази ругищ? ГьечӀо. ГьечӀеб батани, гьел рази гьариялда жаниб буго дуе гъазават тӀадрос. Гъазаваталдасацин цебе гьабурав. وقد قال صلى الله عليه وسلم, аварагас абуна: «من أصبح مرضيا لأبويه», эбел-эмен жиндаса разиявлъун радал вахъарав чи, «أصبح له بابان مفتوحان إلى الجنة», гьесие алжаналде кӀиго каву рагьула. «ومن أمسى بمثل ذلك فمثل ذلك», гьединго къаси эбел-эмен разиявлъун вегарав чиясеги гьебго кӀиго каву рагьула алжаналде. «وإن كان واحدا فواحدا». Эбел я эмен цоял гуро ратичӀони, цо нуцӀа рагьула. «وإن ظلما، وإن ظلما، وإن ظلما», кигӀан эбел-инсуца дуда зулму гьабулеб батаниги. КигӀан гьез дуде зулму гьабулеб батаниги, амма лъабго нухалъ такрар гьабула аварагас. «ومن أصبح مسخطا لأبويه», эбел-инсул жинда ццин бахъаравлъун, эбел-эмен жинда разиял гьечӀевлъун жиндир къо байбихьарав чи, «أصبح له بابان مفتوحان إلى النار», гьесие жужахӀалде кӀиго нуцӀа рагьула. Гьединго къаси сордо тӀаде жинда тӀаде бачӀарав чи эбел-эмен жинда разияв гьечӀевлъун, гьединго цоги кӀиго нуцӀа къасиги рагьула гьесие жужахӀалде. Цоял гуро гьечӀони я эбел, я эмен, цо нуцӀаги рагьула. КигӀан эбел-инсуца жинда тӀад зулму гьабулеб батаниги абун лъабго нухалъ такрар гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. وقال صلى الله عليه وسلم, Бичасул аварагас абуна: إن الجنة يوجد ريحها من مسيرة 500 عام. Алжаналъул берцинаб махӀ чӀвала 500 соналъул нухалъ рикӀкӀад. 500 сонил нухалъ рикӀкӀад чӀваличӀо букӀуна алжаналъул махӀ абуни аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ولا يجد ريحها عاق ولا قاطع رحم. Эбел-инсуе мутӀигӀав гурев, эбел-эмен разияв гурев чиясда гьеб алжаналъул махӀ чӀваларо. ГьедигӀан алжаналъа рикӀкӀад вукӀуна гьев. Гьединго силату рахӀму къотӀарав, гӀагарлъиялда гьоркьоблъи хвезабурав, гьев чиясдаги чӀваларилаха гьеб алжаналъул махӀ. أن الله تعالى قال لموسى عليه السلام, Муса аварагасда абунила Аллагьас: يا موسى، إنه من بر والديه وعقني كتبته بارا. Щив чи вугониги, цинги эбел-эмен рази гьарун, жив рази гьавичӀого, жинца гьев жив разиявлъун хъвала. ومن برني وعق والدي, амма дун рази гьавун, эбел-эмен рази гьавичӀого, щив чи вугони, كتبته عاقا, дица гьев цинги дун разияв гьечӀевлъун хъвазе вуго. وقيل لما دخل يعقوب على يوسف عليهما السلام ولم يقم له. Доб ЯгӀкъубги Юсуфги цоцаздаса ратӀалъун 40 сон ун хадув, дов Юсуфихъе ЯгӀкъуб щвараб мехалъ, ولم يقم له, Юсуф гъосие тӀаде вахъинчӀеб мехалъ, инсуе. Дова хан вугинищха Юсуф? Цинги فأوحى الله إليه, Аллагьас вахӀю рещтӀанила Юсуфиде: أتتعاظم أن تقوم لأبيك, мун инсуе тӀаде вахъине чӀухӀунищ вугев гьанже? Абун вахӀю рещтӀанила Юсуфиде. وعزتي وجلالي لا أخرجت من صلبك نبيا, дир тӀадегӀанлъи кӀодолъиялха, дица дур мугъзал гьодилъан цониги авараг вахъинавизе гьечӀо. Гьеб дуца тараб адабалъ. Тахида вугев хан тӀаде вахъинчӀеб мехалъ. Цо къиса буго гьадинаб, цо чи рокъосан эбел йикӀуна асул унтарай, итлъанхъизе кӀоларей, цинги Макка КагӀбаялдаса кигӀан манзилалъ рикӀкӀада рукӀарал дида лъаларо, гьагъай эбелги ячун, мугъзада, гъажалда гьай эбелги ячун, хӀежабизе вутлъуна гьав. Гьав чияс тӀубараб хӀеж гьабула эбелги мугъзада ячун. Цинги дова дандчӀварав табигӀинавищ вукӀара, асхӀабищ вукӀарали чиясда гьикъула ас: дун гьай эбел рази гьайизе гӀоло, гьай эбелалъул хӀакъ тӀубазе гӀоло, гьай эбелги ячун щвана хӀежалде. Цинги чанги гьай эбелалъ хӀажат дир мугъзада тӀубана. Дица гьей эбелалъул хӀакъ тӀубанищ? Абун гьикъула гъос. ТӀубачӀин абула гъос. Дуда жеги гьелъул хӀакъ тӀубазе кӀоларо. Вах, щай гъоб кӀолареб абун гьикъидал, Дос абула, щай гурого, дуца эй хьихьула йигоха, кидалда хвелаян, элъ мун хьихьанаха, кидалда гӀелаян. Гьеле кӀияб гьоркьоб бугеб батӀалъи. بينما نحن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم, ниж аварагасда аскӀор гӀодор чӀун ругеб мехалъ, абун бицунев вуго цо асхӀабас, إذ جاءه رجل من بني سلمة, Бану Саламат абулеб тухумалъул цо чи вачӀун гъос абунила, فقال: يا رسول الله, я Бичасул авараг, هل بقي علي من بر أبوي شيء أبرهما به بعد وفاتهما؟ Дир эбел-эмен хвана, хун хадув дица эбел-инсуе гьабизе лъикӀлъи букӀунебищ? ХутӀарабищ дида тӀаса щибниги жо эбел-инсуе гьабизе? قال: نعم. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, букӀуна. الصلاة عليهما, эбел-инсуе дугӀа-алхӀам гьабизеги, والاستغفار لهما, эзул мунагьал чуреги абун гьаризеги, وإنفاذ عهدهما, гъозул эбел-инсуе кьураб рагӀи, гьабураб къотӀи букӀун батани, гъоб тӀубазабизеги, وإكرام صديقهما, гъо эбел-инсул гьалбал, гьудулзаби кӀодо гьаризе гъозул, وصلة الرحم التي لا تصل إلا بهما, эбел-инсул гӀагарлъиялда гьоркьоблъи цӀунизеги. Гьеб буго дур эбел-эмен цереса ун хадув гьезие гьабулеб лъикӀлъи, абунила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги Аллагьас эбел-инсул адаб бугелъун лъугьайги, ха нилъги лъугьайги, нилъер лъималги лъугьайги, гьабичӀо хутӀаралдаса Аллагьги тӀаса лъугьайги. السلام عليكم ورحمة الله.